Mirando e desaroyonan mundial riba terenonan laboral, ekonómiko, finansiero i sosial, mi ta antisipando hopi tenshon entre forsanan di poder ku ta gobièrnu, sektor privá i sektor sindikal. For di aki mi ke ekstendé mi man i hasi un yamada na e sektornan aki pa nos kuminsá prepará nos mes pa konhuntamente nos analisá, prepará i ehekutá akshonnan ku ta na nos tur su interes. Interes di gremio mester ta semper subordiná na interes general. I mi ta bolbe ripití, interesnan di gremio semper mester ta subordiná na interes general. No tin tempu pa nos puntra ta ken, porke òf ta ken tin ku bira e héroe òf heroina. Awor aki nos tur mester pone man na obra i lucha pa saka e pais aki for di e situashon ku e ta den. Awe riba e fecha históriko aki mi ta kere ku ta e dia ideal pa nos por pone nos interesnan personal un banda i pone interes di e pueblo di Kòrsou dilanti i logra tur su metanan. E pueblo di Kòrsou mester bira un pueblo ku sentido di responsabilidat propio, e mester bira un pueblo grandi, e mester bira un pueblo fuerte, ku rèspèt i kurashi, manera señora Ana Hoy i su yu hòmber Felix Chakutu a demostrá nos 100 aña pasá.